sinkeneye umuntu yiruka agwana na shetani atwenga niburi ndababone mwajinyitse nimba uba wababaye bitewe n'ibikurimwo n'uyu munsi hari biri imbere yawe byo gutera kubabara ugasonga ku barozi ugasonga ku badayimoni baboshe ubuzima bwawe bahagaritse ubuzima bwawe ndababara cyane iyo umuntu ari mu bibanza bibiri ugasanga ariko aratwenga hari ikibanza atari cyo gutwengeramwo icambere nico kwihana nta wihana twenga ahubwo iyo umuntu yihana akwiye kwihana arira sinze mbona umuntu asenga twenga canke yihana twenga apana aho uzoba utari mu repentance abantu baba repentance bihana barira bagakubita abazimu bashavuye nzenda kubona utwenga wuzuye mpemu yera nzenda kubona utwenga uzanya amashimwe imbere y'Imana nzenda kubona utwenga uvuga ivy'Imana yakoze nzenda kubona utwenga uvuga ngo yari jewe cagihe none nzanye inyishu